Nüüdsest on võimalik üle Eesti ligi 90 Benu apteegis kasutada retseptiravimite pikendamise teenust. Selleks ei ole vaja tegelikult patsientidel midagi muud kui nutitelefon ja internetiühendus ja leida endale sobivaim Benu apteek. Selleks kasutatakse Benu apteegis feedback-terminali, mis on meie patsientidele tegelikult tuttav juba varasemas kui tagasiside andmise terminal. Patsient peab ennast ID-kaardiga tuvastama ja valima feedback-terminali ekraanil retsepti pikendamine. Ekraanil ilmub QR-kood, mis skaneeritakse nutitelefoniga ja edasi juba suunatakse patsient Minu Dok retsepti pikendamise lehele. Oluline on meeles pidada, et pikendada saate ravimiretsepte, mida te kasutate praegu kas pikaajaliste kuuridena, pidevalt krooniliste haiguste raviks, nagu seda on diabeet, kõrgvererõhutõbi, teised südame-veresoonkonna haigused, samuti meeleorganite kroonilised haigused ja ka kindlasti rasestumisvastased vahendid. Pikendada ei saa narkootilisi ja psühhotroopsete ravimite retsepte, sealhulgas uinutid ja rahustid ja samuti ravimeid, mida te vajate siis ägedate seisundite raviks. Teenuse tavahinnaks on 8 eurot, küll aga kui patsient teeb seda Benu apteegis koha peal, on selle teenuse hinnaks 5 eurot. Ja kuna patsiendid tihti peal avastavad just nädalvahetusel, et nende retseptiravimite retseptid on lõppenud, siis on see nüüd hea võimalus oma retseptiravimite retsepte apteegis pikendada. Kogu see teenus kokku võib aeg võtta teil umbes 15 minutit. See aga omakorda on hea võimalus teil apteekriga nõupidamiseks, et just oma retseptiravimite ja käsimüügiravimite osas, kuidas neid täpselt õigesti tarvitada, mida võtta enne sööki, mida pärast sööki ja võib-olla oskab apteeker teile nõu anda, et näiteks mõnda käsimüügiravimit ei tohi te oma retseptiravimitega koos üldsegi mitte tarvitada. Selle teenusega oleme me taaskord sammukese patsientidele lähemale astunud, nii et tere tulemast Benu apteeki!